February 2024, 2567 Buddho bojor. Mahamuni Buddho Viharot ayojon gocche ei je mohan dangor punyo hamonot sorboprothom mui Buddhore bondona gorong, Dhammare bondona gorong, se poredi aro agoto onagoto present bhante songhore mui bondona gorong. Ecche ibot tubeye jidukkun sroddhaban dayok dayika, tomare mor poranor murottun ei je mohan Magi Purnimat moitri ar ashirbad prodan gurinei bek poran bola sugi odok ei kamona loi 10 minute mui hoyekkan hoda hobatte argani gorongor. 10 minute hekkappe guri hakke jebogoi ama dokke manjoro. Te ecche Magi Purnima, Bhogoban Samma Sambuddho 45 bojor boyojot Buddhotto lab gocche, iye, 35 bojor boyojot Buddhotto lab gocche. 35 hoite 80 bojor song, se moddhedi 45 bojor song dhormo desona gocche din ret. 35 bojorot Buddhotto lab, se hoite 80 bojor boyojot Mahaparinibbana Bhogoban Buddho lab gore. Bhogoban Buddhore sabbanyuta jnana hon. Sorboggota gyanor odhikari, mane Bhogoban Buddho hobor no pai emon ekkan jinis nei di, bekkani hobor pai de, jane de. Senotte ei Magi Purnima dinot Boisali sidu Sapal Sottot Bhogoban Buddho tar Mahaparinirban lab guribo gurinei tar morono dinno declare gocche de. Sadharon manye toma dokke ama dokke manye paribong ne? No paribo. Bhogoban Buddho Boisagi Purnimat jormeye, mane ma pedottun nigille Boisagi Purnimat, gyan lab gocche Boisagi Purnimat, Mahaparinirban lab gocche Boisagi Purnimat. Ecche Magi Purnima. Ei purnima hoite Mag, Phagun, Sot, Boijek. Aro tinno major pore mui je Mahaparinirbana lab gurim Anando hoye, sei mon Samma Sambuddhottun sei banigen nigilenar loge loge songsaran doso sohosro chokrobal hoye de, 10,000 chokrobal, 31 lokomumi dokke chokrobal goda jagara jiye hoye de Samma Sambuddho se hodagan hone hoi. Ei senotte tumi ami je bekkun mori jebongoi, puo saba, nek mok, itto so udummo, jaga jobin bek sarinei je ja poribo, begottun bej dangor message ecche Bhogoban Buddho di jeye. Mane parami purode purode Samma Sambuddho olegoyo, sei manuccho je onitto ei chokrobot porinei guri je mara porai pai, sei hodagan Buddho honar. Samma Sambuddho dokke manye ta muottun nigilede aro 3 mas pore mui jemboi Anando onitto. Ei 10,000 chokrobal jagara jeye hotte bhumikompo oyede. Se dhoronor mohapurusgone jokke senne ekkan dangor dangor jinis ham goron, bhumikompo oide. Hintu se dokke bhumikompot manuj no moron se aro. Building bile dossen gara jeyede, omuk city-gen bile 15,000 poja baj nigile jok mara pojjon, senne no oi aro hintu. Se dhoronor. Sen ekkan nature-ane girgiredi. Te ecche ei mohan punyo hamanot olode amar bhaggoban ma bap sorgot jeye Niloboron babu, Modhyo Bhubonot ejo song baji age, bebei Mollika Chakma, bhaggoban ma bap. Tarar suputro amar Omorjyoti babu sponsor gurinei guri ei je Dhamma Hall-an settala haja ecche tolettun durinei sponsor gocchonde. Mizoramot Changma bijogot 41 lakh tekke donor ejo song dega no jai, personal donor o. Tar mane ini sele se dega jai di, Onath Pindige je sona bije bije hiyong banebatte jaga hinnede, onek manuchchore doubt goron, jarattun sroddha nei. Buddho dhormor songho idu jara gobin sroddha nei, jara dhormo iyeganore gome bicchon no jan, oh, manuchchore bola sona bije bije jaga hini parene, eh? Ambanittun hoi guno majon obo sokke do sorno mudra tenga loi poja bire hini dang manye. Ai he bije no patto? Ei holi jugor moddhe sobbottom bana ei Mizoramot amattun ekkan dej nei, amattun ekko sorkar nei, amattun ekko country nei. Sei jagat ei dhoronor manye jodi ei holi jugot 40 lakh tenga something hodon de, 70,000 ne hodok. Aro indi 10,000, undi gari bhara gotte gotte aro hoi ek lakh jiyon obol. Ham golle hobor peba tumi, jigun ijeb guri para no jai, jotor ageleyo. Tobuyo 41 lakh tekke donor Mizoramo Buddho jogotot soyong nijo pokedottun ekko manuj Buddho sasonor mongolotte 41 lakh tenga dan gocche. Ei dhoronor data ami ejo no degi parapang, sombhoboto history-t dega no jai. Senotte bhaggoban bap amar Niloboron babu sorgiyo oye, aro bebei ejo song jeda age, Munmuno ma, se loge Omor Jyoti babu, tara poribar ar Dibbo Jyoti hoite tara bhei bonun bekkunor suk aro mongolotte Buddho sasonor embaje ekkan dedication guri degana. Iben sene se je ami bicchej guribar de, o, sene na Visakha dokke manuj Mahalota olongkar iye dinedi, hiyong banede, sona bije dinedi, mane Onatho Pindikke mane iye dan gore Srabosti sidu, Onatho Pindikke Jetobon Bihar dan gore, sen bicchej jai je ebaro. Soli jugot 40 lakh tenga nijo pokedottun poi de na, 41 lakh sohoj noi. Senotte poranor murottun Buddho sasonor dedication-ottei, somorponottei emba ekkan dan history create gorana, sei uddecche prottek manuj mile morot idu jara ecchon, sang sangi poranottun, monottun moitri jagenei, bebei dagi poribarot bekkun suge mongole thadok, ei kamona loi dangor dangor guri sale tinbar sadhubad do aro. Sadhu, sadhu, sadhu. Manuj jonmele nana jone nana babotte guri dinun hade jai. Hiye songsarot manuj agonde, nijor baledatte yo hissu ham nei, poroyer baledatte yo hissu ham nei, se ek babotte. Aro hudukko ham agonde, bana nijo jinghanianotte, nijo jinghanianotte bagi mottuk bachchok dhormo hormor tara hissu nei, se ek babotte agon. Aro ekka puranan dangor ole hi guriba? Mui ba mo poribarot itto so hudum monotte. Se dhoronor gurinei, simito gurinei nijo poribaro bidire ekkan gom ham guri erai jandon. Aro ek babotte atta hitaya ca patipanno para hitaya ca Buddho hotte. Nijor mongolo ghor girittette ham guriba, puran bola mongolotte Buddho sasonor ham guriba. Igun hoide Bhogoban Buddho ek nombor ar prokrito dayok. Bhogoban Buddho hoyede. Senotte ei dhoronor punyoban manuj nijo mongolotte bajo, puriyer mongolotte Buddho sasonotte baji pare. Senotte iben ekkan durlob. Mo mokkotte mui mori no parongotte sip purede. Posabagun nadinotte mori no paronge sip purede, senotte dukko hosto gorongor. Onek manuj peba tumi. Hintu soyong nijo gomotte aro se loge loge puran bola mongolotteyo je bajana ekkan ham gorana. Jot jot no pai, bari gala gala laga laga guri pai ei dhoronor manuj. Senotte moha punyoban. Mui 10 minute-o somoyot lamba hobar somoy nei. Tek kappe guri ekkanoi jinis hombe mui. Dan dhormo guriye manuj aro dan dhormo hormo no paliye manuj jidu jedak sat alada jinghani obo tar. Ekko manuj dhormo hormo no palai, dan dhormo no gore, ekko. Aro ekko manuj dhormo hormo yo palai, dan dhormo yo gore. Sei dibe manujor moddhe hono bibhagor kormo pholor phole ago jonomo huguro jinghani elegoyo, dhormo palai di, ibe no palai di, hono ekkan kormo pholor iye phole huguro jinghani eleyo alada jinghani oi jabo oi jabo. Ek dagi hugur dustbin-ottun pede pede poja loja hei hei malik nei bade street dogs jigunore hon. Hei, arundoi saman bongi bongi hugur ele. Ek dagi hugur ekkore bor bor officer-o gorot dol doctor-e haide dinei 5,000 tekke sagon oi gari jadon. Hono bibhagor karone. Gora elegoyo, president o rashtrapoti bo goragun teleli dine rede doctor, rede dine doctor, dine rede test guri guri daru dormo habi dedon. Onek jara songsar goccho de bade, onek gora agon de. Boja bugei don de, solo bosta, hussalo bosta, cement-o bosta, bode bode sara din obo pani hebar somoy no pai. Guru jinghani dokke. Onek guru manye salam guri guri iye dedon. Dak thak haba don. Onek guru dega de leji arundoi saman. Onek somoyot town-ot de boja bugei don de, mal bonde de guru lugoi goraro. Eto bugedon, eto bugedon, sei sakka bola peli nejai de gariganor bojabo eto gor oye, gorabo sakka guri age degong, gurubo sakka guri boja bugedon de, dine rede. Tar pore guru jinghani no bada. Monijjoro jinghani ejonar pore. Se dhoronor dhormo paleyebo ar no paleyebo, munijjoro jinghanit eleyo ajar tarar moddhe sanan jene hi baji do no pore, teboyo dege. Ei thik se dhoronor jinghani tara lab guribo. Bhikkhu jinghani onek bhikkhu jara pabi te purodon. Se moddheyo je manuccho agoj nomot dan dhormo gocche, dhormo paleye, sei iye bhantebor lab sotkar pebo, manye hoj peba, ta hodani sunode manye aram lagibo, palibar mone obo, convincing power thebo tara. Bhikkhu jinghanir moddheyo alada alada thebo. Bek bhikkhugunoreyo je manye dan donde, dan dibar mone oye, siyen no. Debologot geleyo alada alada jinghani. Modgolayon jokke nahi debologot jebo dekkune. Debota oleyo, sorgot debota oleyo, tarar moddheyo joy kitir moddhe alada age Bhogoban Buddho. Jigun dan dhormo sroddha dedicated gocchon, tara sob somoi shining jolon jolon debologot geleyo alada oi jebo goi, se hoda hotte Bhogoban Samma Sambuddho. Senotte ei short speech-or moddhe jedokkani je dan dhormo gotton, bebe dagi bana idu no. Samuk suriyo dan guribek, baje jorayo dan guribek, sada sugodo dan guribek, oboi danatto dan guribek, guribek. Iduyo dan gurinei tara dan goron, onek hiyomot, nana hiyomot tarare. Senotte bebe aro tar suputro udi ikko hi dokke oyon. Bhogoban Buddho amolot mui bebere gele bara Koli jugo Visakha oyon. Buddho amolot Visakha ami no degei bana pocche. Koli jugor Visakha ini hi bap ma jodi e dhoronor sikke dikke no dedo, posa bai to dan dokkine guri ekku sanskar donde tara, tara pogunore. Niloboron babure mui dekkong ai. Sigonottun dhuri se sanskaran don gudige, tara guri tulen gudige tara pogun ecche. Hulo ar Buddho sasonotte hobe, puran puran mongolotte hobe. Se otte bebe dagir sanskar sigori gari agede, phol sari agede, biji sari agede. Jar phole sei dhoronor sugoro suputro jonmenei ecche dejor jador nang ba dhormo idu bor nang, ei dhoronor oi jai. Senotte ei je bebe dagi ei danor phole jonme jonme suk odogoi, santi odogoi mui iben kamona gorong. Jidu jidaksa sorgot gele bile manuchchune ringi sande je hi punyo gurinei guri mui eccho. Mo itto sodun mone hi goron hijeni hagor de. Ecche Niloboron babu, sorgiyo oye goi Niloboron babu. Sorgot tene de yo hoito ecche sittun hoito, o, mo posa babu ne mokko ne Buddho sadhonor mongolotte ham goro. Haron Niloboron babur oddek jinghani ei yoganot pijedi lagi elode, porishromor moddhe. Of course, satisfied obo goi Buddho sasonor mongolotte. E baba, dangor ham. Te bebe dagi bhagyoban manuj, se dhoronor posaba tara idu jonmeyon, se dhoronor dhormo hormotte, te aro tarar ei danor phole, ei silor phole, jonme jonme ei hamot jidukko jorito oye, jidukkani dan dhormo goron manuchun bebe dagi tara bebe dagi tara jonme jonme dharmik bap ma lab guri jagoi ei punyor phole. Jonme jonme manei huloi manei suk, debo hulor debo sompotti tumi lab guri jago. Nei naganakke no hulor ei jinisse tumi honodin lab guri jago, no peda. Poran boron dhon sompotti bhog goranar poreyo, icche puron oi song dan dokkine goranar poreyo, dhon dolodor obab obijog tomar no thedo. Munichoro sompotti, debo sompotti, yatha nibbana sampatti. Se poredi porom suk nirban sompotti tumi lab guriba, sorbo trishnare hoi gurinei. Ei dhoronor dangor dangor ham aro bej tumi guri pariba. Ei punyo phole jabo nirban tumi no goro. Poncho indriyor bikolango tomar no odo. Hono atten honga bile gutte gutte ei dhoronor odongo sanye no odo. Osomoyot tumi jonmo dharon no guri hoi honodin bojong somoyot. Sari upai, emana hule, preto hule, osur hule, norogot tumi honodin jonmo dharon no gotto. Jonme jonme suk odo, somriddhi odo. Jonme jonme santi, suk, ei dhoronor itto sohormo parapara lab guri jagoi. Mor ei akkonye udahoron, ei mongol kamona purana murottun kamona gurinei, Buddho dhormo songhore bondona guri, sroddheyo bhante dayore bondona gurinei, ecche amar bebe Monmunoma, sorgiyo je Niloboron babu, jara tara family Omor Jyoti, Dibbo Jyoti, Munmun, jara tara bo, jara agon, bekkun suge thadok. Sei bare jidukkun manuchchore ei punyo phorbot gadon, jonme jonme suk ok, porom suk nirban lab ok, ei kamona loi purana murottun gobir moitri loi mo hodagani bottu jei dong. Sadhu, sadhu. Bhaddiya Thero.